Projetu Dolok Oan ne'ebé halo husi kompañia Timor Plaza iha tinan 2016 liubá, ohin loron abandona hela. Situasaun ne'e hamosu degradasaun ambientál, tanba rai ne'ebé ke'e tiha ona husik hela, no iha tempu udan hamosu inundasaun no problema seluk tan. Ekipa GMN prepara ona reportajen ida kona-ba problema ne'e. Mai ita akompaña hamutuk. Ambiente hetan estragus tanba projetu abandonadu no hamosu erozaun ba atividade públiku. Rai Dolok Oan nu'udar ezemplu ida ba projetu hotu iha territóriu Timor-Leste, ne'ebé projetu barak la konsege hala'o to'o remata, husik abandona no hamosu estragus ba ambiente. Ida-ne'e sé nia responsabilidade? Iha tinan 2016, Governu Timor-Leste halo kontratu ida ho kompañia Timor Plaza ba tinan 50 atu konstrui otél sinku estrela iha área Dolok Oan. Tuir kontratu ne'e, durante tinan 7, kompañia ne'e sei la halo arrendamentu ba Estadu, no bazeia ba kontratu ne'e, kompañia Timor Plaza deside konstrui muru iha área refere. Maibé kompañia refere ikus mai abandona projetu ne'e no fó impaktu boot ba meiu ambiente iha área ne'e. Kada tinan, iha área ne'e mosu rai-halai no iha parte balun estrada tasi-ibun rai taka tiha, ho nune'e estrada ne'e labele utiliza. Ba komunidade iha área Dolok Oan, impaktu ba sira mak bainhira udan sempre mosu inundasaun. Tanba avó mai, dehan mai loke kampung traballu ba ami para ami bele hetan servisu. To'o ohin loron data, avó la halo buat ida iha be kampung traballu ne'e. Avó halo abandona de'it. Avó la halo buat ida. Avó promete, promete be ami povu de'it. To'o ohin loron data. Nunka halo buat ida. Ne'e duni aban udan kona mai, setiap udan mai de'it, ami mak risku nafatin de'it ami. Kona seidauk ke'e, ne'e la hanesan ne'e ida. Udan mai mós, mota ne'e la'o ki'ik de'it. Tuir ne'e dalan de'it, la hanesan ne'e ida. Tanba avó ke'e, maka sai akontese ba, abandona sai bali hanesan ne'e ba ami. Risku. Fatin ida-ne'e rai Estadu. Tanba Estadu ne'e ema ba ami, ami hela rai Estadu. Udan ona, udan ida-ne'e udan ba dala rua, dala rua tiha ona. Dala rua mai, komesa be tun ne'e, komesa nia tun ho rai, ho fatuk sira mai dala ida. Mai dala ida komesa rai mós sa'e, komesa hanesan ami-nia muru ne'e karis, komesa barak daudaun. Udan ne'e, komesa nia, komesa sa'e. Komesa sa'e tan atu barak la hatene. Tinan ida-ne'e mak kuandu udan tan hanesan ne'e, ponte sira depois, uma kan karik ba tanba ne'e, moru mós barak daudaun ona. La'ós ba iha ida-ne'e de'it maibé ba iha be komunidade balu iha kraik ne'ebá, mós be sorin mós afeta hotu buat ida ne'ebé ke. To'o agora, husik hela security maka de'it mai haree-haree liu, mai dala ida maibé to'o agora abandona ida la book iha parte Dolok Oan nian ne'e. Iha kompañia ne'e hanesan ita bele dehan katak hanesan berani berbuat, berani bertanggung jawab ne'e ka lae. Ba governu atuál, hun husi problema ne'e mak konstrusaun projetu ne'e halo maske la iha lisensa ambientál. Ba projetu ne'e, to'o agora seidauk iha estudu ambientál, maske servisu hahú tiha no ohin loron abandonadu. Projetu ida iha Dolok Oan ne'e hetan kontratu de konsesaun iha tinan lubuk ba kotuk husi governu sira anteriór, ba empreza balu atu halo konstrusaun otél iha ne'ebá. Infelizmente to'o ohin loron, dokumentu do projetu atu hetan lisensa ambientál seidauk submete ba ambiente. Ambiente la bele dehan katak projetu ne'e hala'o sein lisensa ambientál. Ida-ne'e ita-nia situasaun, loloos mak ne'e. Ha'u iha tinan ida kotuk ka tinan rua kotuk bá halo inspesaun tiha ona. I husu empreza atu labele halo tan eskavasaun iha fatin ne'e bainhira lisensa la iha. Maibé eskavasaun ne'ebé sira halo tinan barak ba kotuk kontribui duni ba be deteriorizasaun ambiente iha fatin ne'ebá. Ita-boot sira hatene, ke'e fatin sira-ne'e bainhira udan boot, bee fase rai-henek sira, sedimentasaun ne'e maka'as tebetebes, sedimentasaun ne'e maka akumula iha estrada ida tasibu ninian, tanba ida-ne'e bele dehan katak fó impaktu direta ba infraestrutura ne'ebé infraestrutura públiku, maibé mós nia bele fó impaktu akumulativu ba tasi-ibun sira iha dolok oan. Tuir eis-governante ne'ebé asina akordu ho kompañia Timor Plaza, estatutu rai dolok oan ne'e rai Estadu, tanba ne'e Estadu fó arrenda ba kompañia atu konstrui projetu iha área refere hodi halo dezenvolvimentu. Maske nune'e, efeitu negativu projetu ne'e kontinua to'o ohin loron, no seidauk iha solusaun klaru atu rezolve. Governu halo kontratu arrendamentu ho kompañia Timor Plaza, tanba kompañia Japaun Sul nian ne'e, tanba rai ne'e hatene katak rai ne'e estatutu ne'e rai Estadu. Ne'ebé governu halo selebrasaun kontratu ba ho nia para bele halo dezenvolvimentu ruma ida. Asegura tiha sasán ne'ebé Estadu para labele hetan okupasaun ilegál husi ema seluk. Rua, hatama reseita ba Estadu. Tolu, loke kampu de traballu ba timoroan sira para bele hamenus dezempregu. Ida-ne'e mak governu haree ba fó tanba lei, fó kompeténsia ba governu, fó kompeténsia ba membru governu, ne'ebé tuur iha ne'ebá, hodi halo knaar, iha artigu 115, iha númeru 1, letra E, K ho O. Ne'ebé hodi ne'e, depois iha Lei númeru 1 2003, no mós Dekretu-Lei númeru 19 2004. Fó kompeténsia ba Terras e Propriedade atu hala'o knaar ida-ne'e. Tuir ha'u-nia hatene katak kontratu ne'ebé mak halo ona, nia halo ka la halo, nia iha direitu atu, nia podér atu selu. Selu ba Estadu. Ne'ebé dezde ha'u inísiu halo kontratu ne'e to'o 2017 ne'ebé ha'u la hala'o ona knaar iha Terras e Propriedade, katak nia selu to'o ida-ne'ebá, prosesu mai oin ne'e mak ha'u la hatene, nia kontinua selu ka lae. Lei Investimentu Timor-Leste númeru 5/2005, loron 7 fulan Jullu hateten, wainhira projetu investimentu abandona liu tinan 5, Estadu sei iha kompeténsia atu foti medidas. Tuir lei investimentu, wainhira liu tinan 5 maka nia la halo buat ruma iha ne'ebá, entaun Estadu bele dada hikas fali lisensa ka autorizasaun investimentu fó ba nia ne'e dada hikas fali. Maibé, tuir ita iha Terras e Propriedades, liu tinan 1 to'o tinan 2 mak nia labele konstrui buat ruma iha ne'ebá, nia labele konstrui buat ruma iha ne'ebá, entaun ita se karik kompañia seluk ruma, investór seluk ruma hakarak utiliza rai, ita bele fó fila fali ba kompañia seluk ne'e, naran katak parte rua, ida ne'ebé mak labele halo, tenke ser aseita, saida mak nia halo iha ne'ebá, parte rua ne'e tenke ser rezolve internál sira rua nian, hotu, ita selebra fali, hakotu tiha kontratu ho ida primeiru, ita bele kontinua fali kontratu ho ida segundu. GMN seidauk bele hetan komentáriu ruma husi kompañia Timor Plaza, tanba sekretáriu kompañia seidauk hetan autorizasaun husi kompañia na'in, Señór Jape Konsu. Nune'e mós lideransa lokál iha área Hera no Metiaut lakohi halo komentáriu ruma, tanba tuir sira, kontratu entre governu ho kompañia Timor Plaza ne'e halo iha mandatu xefe suku sira uluk. Daudaun ne'e, komunidade ne'ebé hela iha dolok oan hamutuk uma-kain sia no servisu hanesan peskadór. Iha tinan 2017, Ministériu Turizmu halo ona destruisaun ba moru ne'ebé kompañia harii, bazeia ba akta deliberasaun interministeriál ne'ebé hasai iha loron 10 fulan Novembru, kona-ba área protejida hotu iha territóriu tomak, inklui dolok oan. Timor-Leste presiza dezenvolvimentu barak liután iha área oioin. Maibé, dezenvolvimentu ne'ebé ita hakarak, la'ós ida ne'ebé abandona iha dalan klaran, sá tan ida ne'ebé husik hela problema ambientál hanesan projetu dolok oan. Governu iha responsabilidade atu garante katak projetu sira ne'ebé halo sei kompleta to'o rohan bele benefisia komunidade. No ita hotu iha responsabilidade atu garante katak saida de'it mak ita dezenvolve sei la estraga ita-nia natureza. Ekipa kobertura, GMN.